Ka District Level Industrial Exhibition wa 34 wa pynman da ka yung krehkaam u General Manager District Commerce and Industries Centre Jowai, da wan wai ya ka ha ka 19 tarik uni u bnai da u Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, kawa da pynman ha Ladthadlaboh Indoor Sports Hall Jowai, da i emlang u B S Sohliya, Deputy Commissioner ka West Jaiñtia Hills District. Hawa e yei klam neiliang u Wailad da pynchlur u ya kitu kiwa seiñkhih, kiwa chna tiar chna tar wow chim kabu ya kani ka rynsan wa da e da ka chnat, wei wow pynlut yei bor ha ki kamwa kreh ki wow ye wow pyndap yeiwa emkaam ki. Da e yaroh u leh ya ka chnat kawa da chimkhia wow pynman kam kini ki jait yaw wow yarap dai ya ki mar wa da chna da kiwa em hapoh ka district. Neiliang u DC da yaroh u ya kini kiwa da pynmih ya kini ki mar wa boon jait, wei da pynchlur u leh ya ki wow chim bynta ki ha kam kini ki jait yaw, yow yoh ki leh u yachem lang wei wow yoh buit uwi na uwi. Neiliang u General Manager ka DCIC u A Malngiang hawa e ya ki kyntien pdiang sñiawbha, da pyntip u wa i thmu kani ka exhibition toh wow pynchlur ya kitu ki khynroo khyllood ki wym pu em kreh yow sdang ki dei khih yong ki hi. Deiwa ong leh wa kini ki jait exhibition man ko leh ka laad wow tip ki paidbah ya ki jait mar wa da pynmih da ki bru yong i hi kamjooh yow pynyoo yei sap yong ki. Ha kani ka exhibition da em 42 tylli ki dukan wa da booh da kiwa boon ki chnat sorkar kamjooh leh da ki self help group. Tang heipor mynchwa sñiawsih u yoo wa ki khon khynroo yong i, boon sien dep lai na kawi training, lai cha kawi training. Dep lai na kawi training, lai cha kawi training. Ym em u man i kiwa em patient, lane kiwa yaichah. I ya kdong bait i ya ka profit. Pait bait i ya kawon ka khih kawa kamai rap boon, kawa jingmih rap boon. Tæ neitæ daw lada yoo phi ha kani ka state ka yong i, hadooh ynne ka sngi ki major business, ki major business lait na ka mining. Lait na ka mining, toh ki major business toh kiwa ksoh bait da ki bar lane ki non-tribal. I leh neibhah wa toh i ha ki por i ya pait bait i ya katai ka nong wa yoh i chiboon chiboon. Ym em ya beh i ya kitæ ki khih kiwa ym yoh nong i chiboon, tang kiwa man continuous. For example, lada ynne ka sngi lada pait phi, waroh 90% ki petrol pump toh kiwa run da ki non-tribals. Pait hapoh PB, lada lai phi, waroh ki dukan, waroh ki dukan toh kiwa pynlai da ki non-tribals. Ki malls, ki hotels, ki restaurants, ki dhabas, hadooh ynne ki business toh run bait ki bru nabar. Tæ nga boon sien ki u jooh ong i nga wa toh ym em khih. Neibhah i leh i u da mut bait i khih toh i khih sorkar. Teiñ teiñ sñiawsih u yoo wa em ki bei ki pa ki wan kyrpad ya nga, to ma sñiawbha, yarap ya uni u khon u pum ksiah, u tang dei khon muster roll. Halor wa ki bei ki pa yong ki u kreh sorkar, u man ki u biang ki ka khih ka khan, ka seiñ ka dang. Tang kattæ la ong ki nga sñiawbha ma yarap tang pum ksiah u tang i muster roll. Iwa yoh tulop 6,000 chi bnai. 6,000 chi bnai. Tang myntu i lada sdang i dukan i khian leh. Lada pait ki u tu nongdai chana, u nongtyrwa chana, u tu tongke u tu ka yi. U tu leh minimum boi ka chi bnai, chi bnai 15-20,000 chi bnai khih u. Tangwa i leh i ya kdong bait i ya katai ka khih u jam. Tæ neitæ daw nga kyrpad ya phi, ka opportunity boon. Ka opportunity boon. Emkaam phi boon emkaam. Tæ ryngkat ryngkat hawa i leh i ya iwon iwon i kaam. Emkaam da u chim interest i, ymtoh for just wow pyndep rukom na i. Myntu lada nga sdang ya iwon i kaam, emkaam u tip bniah, emkaam u man kiwa man expert ya katu ka kaam. Chuboh myntu nga lada sdang o ka designing. Tæ emkaam sa u tip ba chaphang ka designing, ki ki dei ki rukom man ki dei ki designing. Ki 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 jait khat nga u pynemkaam. Ymtoh du kat itæ u tip ba du kat itæ. Kawan ki ka marketing skill nga wa hap em. Ymtoh myntu nga dep o sor ki that da bo ki yung bom tip ki pynlai. De ki yung na mem myntoi. Emkaam le u tip o ki ka marketing skills. Ki ka demand ha ka market kam man kattæ. Myntu nga sdang, nga chooh sdang wai restaurant, nga mem pait ya ka surrounding yong nga, la kat tylli ki restaurant tu dep chwa. Tæ neitæ daw emkaam ka Ymtoh de u kat tip donhi i u leh ya ki kam, hynrei emkaam tip u project. Tæ nga kwah u yoo wa kini ki stalls ki yong i, kini kiwa em ya kini ki stalls ki da sdang. Nga kwah u yoo kajak u toh u em phi ka marketing skill. Neibhah sñiawsih u yoo nga manda yoo, manda lai cha kam kini ki stall, manda li uñ den, nga yoo kitu wa chong ha stall, chong ya ki, pait ya ki yoo uñ ki bru. Ym em u khut leh ma thied heini. Leh ma kani toh ka tiar ko miat, kani ko rap chitom phi u yoh. Chei wi chei wi tæ wa li thaw. Kini toh ko rap em kyrpang, em kitæ ki special, ki medicine, ki medicinal, u jingmyntoi, ym em. Manda poi tu chong na ki nga yoo teng teng chan em tu chan rap pynat chitum da tæ yoo kalam le, smat da ka yoo. Tæ nei tæ daw emkaam u em phi kitæ ki bynta, nga kwah u yoo em phi ka marketing skill, toh em phi manda poi chi ki toh em phi sa start phi kitæ kini ka that kawa, kawa nei ni na kawa mih na ka chnong ka yong i, kitæ ki soh ki para biang kitæ ki nutritional ki, mut kam kitæ ter ter. Tæ nei tæ daw nga kyntu ya phi. Wa sñiawbha phi kam nei liang yong ka sorkar kawa man katni da yoo phi e importance bha ha ka jingyalam yong Chief Minister em burom yong i. Katwon ka jingku ya ka jing, ha ka release yong ka fund lada pait phi hei jingyatoh wa ki SHG. Lada compare phi ya ki sorkar kiwa rim wa ka sorkar ko katni da ki, ymtoh de da ki ar le chah, da ki phaw chah. Ku ka jing release ya ka poisa hei jingyatoh ki SHG.